Hlekane mingisero mkanalo na FM na kuhlekanisa kwalo ngengisela xitichile xurko hlekane low namuntlha ravumbirhi siku ra 25 ra n'hweti leya ya Dzivamisoko lembe ra 2023 ni khalanga Pet Mathebula en'wana risimato wa cimo xitlangwa xingiritano wa xicecana makunele wa ndandadzi mingisero menta ka wena thineri la studio 13 ku tisala nakona ku Afrika wa vulavula ka mkanalo na FM humelelisiwa hi ncindani Eric Mabasa warisimato wa jimo xitlangwa xingiritano wa xicecana makunele wa ndandadzi mingisero me kunjala Gauteng Mpumalanga Northwest Limpopo hey mijala mambumbula weningiselako hi audio streaming ya mkanalo na fm.co.za nanguminingiselako hi SABC Plus khensa swinene loko mihlawule xitichi lexi nhlekano i nkarhi lowu murindzeri lowu fikile a khensa rirhandzu leri mi hi komba ku rona khensa seketelo lowu mi hi komba ku wona mele ku hi vekeni ka xiyimo xa kahle mi hi vekeni amepeni nan'we ya mi kha mi ni vutisa hala busho hala hayiko hi melo ntata siku rin'wana mi nga vileli ni yo kuma swiviko swa ku a mi kha mi vutisa hi tinhlaya ta le henhla swinene ku kasi khalanga ekwina tata alo ala ncindani ku ni ngati enkarhi wa ku hi se hi ta twa ku n'wemiriyini hi swibumabumelo leswi vandla ra African National Congress ri nga ta na swoho endzhaku ka nhlengeletano ya voho ya National Executive Committee leyi a yi ri koho ku hela loko ka vhiki masiku ya mune ku fika tolo ni tshemba ku mina swibumabumelo leswi mi nga hetelela ku mi ta na swona hi ta kota ku twa ku endleka yini lavaya va vinyi va tavern liya ya Ngobeni leya ya Eastern Cape mi ta tsundzuka la ku nga hundza vana emisaveni vana va ku tlula kolomiya ka 20 kahlekahle 21 kongomisa va tlhelele khoto namuntlha ku ya mahlweni na ku ta langutiwa hi vumundzuku bya ku tengiwa ka nandzu lowu kasi leyi nga yi khoma mhaka nkulu hi lava ku bula hi yona i timhaka letiya ta Maspala wa doroba ra Joni lowu nga hansi ka hoyihoyi yikulu van'wana va nge ri yi nga hetelela yi va na timera ta ku fika 5 ku nga se fika lembe ra 2026 hi ndlela yaleyo loko se ku ta hlawuriwa khansele yin'wana ku ya amahlweni n'wami swi landzelerisaka kahle mi swi tiva kahle kasi hi kwihi la vanhu va hetelaka va tiva lava nge ri sweswiwani lava nge sweswi va ku fika sweswiwani se Maspala lowu wa tsandzeka ku tirha kahlekahle wu fanele wu hangalasiwa ku yiwa ka nhlawulo swi tekiwa xiboho ku endlekeni swiyimo swa muxaka walowo hi ku nge timasipala to fana na yaleya Masipala wa Joni ku na hoyihoyi yikulu hi ta va kha hi bula na va ActionSA hi twa ku va ri yini vona hi ku tshika ntirho ka meyara kasi hi ta tlhe hi bula na Xipikara xa khansele ya Joni mhani Colleen Makhubele ta va kha hi bula na vona hi twa ku vo va ri yini tani hi Xipikara nako i ncini lexi endlaka leswaku va susumetela nhlengeletano eka siku ra vumbirhi ra n'hweti leyi taku ya Mudyaxihi nhlengeletano ya ku kumbexana ku nga hlawuriwa un'wana meyara hi ndlela yaleyo ku ta humiwa njhani ka xiyimo xa muxaka lowuwani xa ku hetelela ku va na ntshamiseko ka Maspala ku ta hetelela ku fika laha se vanhu va kumaka vukorhokeri hi leri ra doroba ra Joni ro fa ro bola ro hlakala ku hava vurhangeri se swin'wana swa leswi kumbexana hi nga tsakela ku twa na n'wangulo wa wena ka swona eka 0860002543 tirhisana mathevula DPR SABC.co.za at Afrika Munghana i Twitter handle kumbe u kandziyisa rito ka 0712659860 nero u kandziyisa rito ka 0712659860 yan'wana mahungu ya kombisa ku ve ri tiko ra India ri ta hetelela ri hundza tiko ra China hikuva tiko leri nga na vanhu vo tala ngopfu emisaveni ku nga se hela vhiki leri ku ya hi xiviko lexi humesiweke hi va United Nations kasi ku tengiwa ka nandzu wa ku dlawa ka Sindiso Magaqa khale ka matsalani wa ANC Youth League loyi a ri mukhanselara a nga hetelela a dlaya wa kwala ka malembe ra 2017 kwaya kule ku yeni mahlweni laha va ehleketeleriwa va nge le ku tivonakiseni a khoto hi ndlela yaleyo kasi ku na ku langutela kukulu ka ku kumbexana nxavo wa mafurha ngopfungopfu ka diesel yi nga hetelela yi enhla hi le xikarhi ka 28 na 51 wa tisente hi litana kasi ke ku tlula 28 wa va Afrika-Dzonga lama a va ri a Khartoum va vuye va susiwa ku ya ka ndhawu leyi nga hlayiseka hi ndlela leyo tin'wana ta timhaka leti nga kona mingisero Mganalo FM Afrika wa vulavula ka Mganalo FM ntirho humelerisiwa masiku na minkarhi hi ncindani Eric Mabasa ni khalanga Pet Mathebula na ri teka riqingho ra rintaka leswi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula Mganalo FM makombandlela
Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi ku vayingiseri wa mina ku angula u ku yini hi ndlela yaleyo 0860002543 hi tihi timhaka leti u nga tikhoma hi kota ku twa ku ti fambisa ku yini ka nhlekani wa siku leri hi nga eka rona. Un'wana i ni rhumele vana van'wana va kha va endla leswiya swa ti-gymnastics yin'wana ya mitlangu ivi loko a ni rhumela ivi a tlha ni tsundzuxa ku khalanga swilo leswiwani ka ha ri hava ka swikolo swa vantima a ni tivi ku swi na ntisi ku fika kwihi ku ha mitlangu swikolweni swa vantima xana swi nga va swi vula ku hi ya kwihi tanihi vana hi ndlela leyi ku na nkarhi mana hi swi tiva ku na nguva ya swipotso ku tsutsumiwa ku ndliwa yini a swi kona a swa ha ri kona swilo leswi a vele ku ndleni vana lomu swikolweni ku i henhla ku swi endliwa ka swikolo swo ka swi nga ri swa mfumo swa tikhwayere sweswo swa ku tanihi loko ku impela ntiyiso ka swi le ku endliweni swi vula ku lava va hi rhangelaka ku tlhela ra dyondzo a va swi tivi ku va ndla yini no vula loko ri ku impela a swi le ku endliweni hi ku ni hleketa ku vana va fanele va va na nkarhi wo tlanga vana va fanele va va na nkarhi wa ku kuma ku nghenela ka mitlangu ku tiva mani ku na vanhu lava hi va tiva hina a ku ri tsutsumi swa ndhuma hi minkarhi ya hina va Tyson Mthombeni a ku ri va tsutsuma ndhuma hi minkarhi ya hina a tsutsuma swinene se swin'wana swa leswi kumbexani hi nga swi langutanga a hi ku vayingiseri 0860002543 tirhisana mathevula dprsabc.co.za Afrika Munghana i Twitter handle swi ta endla leswaku hi kota ku twa ku xana n'wangulo wa wena hi wihi nako timhaka leti u nga tikhoma hi tihi hi ndlela yaleyo ni twa vanhu va ku swa tika ku nghena ku tika yini a ni mobile riqingho mi ku 0860002543 nhlengani na un'wana miyingiseri ku ha swi va hi kha hi swi lava ku nghena kambe a swi olovi hi ndlela yaleyo se swin'wana swa leswi kumbexani hi nga tala ku hi twa ku u angula u ku yini ka tiko leri ra hina ka timhaka leti hi nga na tona loko hi nga ri muAfrika-Dzonga a redzi wena Afrika-Dzonga hi le mahungwini siku na siku i Colleen Makhubele Coolman a nga rhumela eka Twitter handle a kombisa timhaka ta timhaka ku ya hi laha ti nga tshamisa xiswona eka tiko ra hina ni tivi ku va hi ri mahungwini hi ndlela yi siku na siku 0860002543 ni le ku ringeteni ku langutana le ka lava va tirhisaka Twitter handle la ni twa ku vo va angula va ku yini ka timhaka tihi na tihi leti va nga va ku kumbexani va tikhomile hi ndlela yaleyo i khomente vo timinete ntsena ku bila awara ya 12 ni ta ri hi ta bula na Xipikara xa Maspala wa doroba ra Joni mani Colleen Makhubele kwala ka kotara ku nga si ba awara ya n'we kambe hi ta tlhela hi ringeta nakambe na ku bula na va ActionSA hi twa ku vona va ri yini hi timhaka leti ta ku tshika ntirho ka meyara wa doroba ra Joni leswi anakeni van'wana va ngeri a ku languteriwe ku ta tlhe ku va na nhlengeletano leyi ya ku pfumala ntshembo eka yena hi ndlela yoleyo 0860002543 i nomboro leyi mi nga yi tirhisaka leswaku hi kota ku twa ku leswi mi nga swi khoma n'we timhaka leti mi nga na tona ti ta va ti ri ta mhaka ta muxaka wihi hi ndlela yoleyo ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM Afrika wa vulavula ni vulavula so bot pet mi ntira ku delete ni nghena office to office un'wana ze holo va nga hlamula ni mtheke yi tale ku kula ku va va le changana amahloka vanhu ha holo mabo ma tika va ka bot ale ndi mi ri na mteki yi tsale ku yini kuna tsale ku kuna mara loko mi tsale va avuxeni ta holo wa manje na swi wanzona mabo so va ti fika vanhu vele kaya khala ngami ndi la hi le xihlobeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula hello nkarhi 10 minute ntsena ku bila awara ya 12 tiri a ri ku mi lulamiseli nomboro leyi mi nga ta hlangana na hina koho hi kota ku twa ku mhaka ya n'we yi ri yini loko hi kha hi languta ka timhaka ta leti mi nga va ku mi khome tona la hi lava ku ya moyeni a nkarhi wona wa ku a ni lava ku mi ni pfuna loko mi lava ku pfuniwa tsalani ka mabasa es@sabc.co.za nhleka aye minjani machi kalanga efokele minjani epukeni lambula la hlengani mathevula kola ku rhumela leswi akula sonera thebu mhaka leyi hluphaka na tikweni ra ka hina ne i ku
hi kanetana hi swilo leswi hi swi tivaka ku leswi loko ho swi lunghisa swi nga heta swi fambisa tiko hi ndlela leyinene i mhaka leyi hluphaka a tikweni ra ka hina a hi twanani loko hi vulavula swilo ku fana na loko hi kanetana yini a hi ngo hi nga vulavula hi ku sweswi hi na xiphiqo xa gezi ne loko vo ku na ku khampani ya Eskom yi fambisa kahle ntirho ntsena hi hina vanhu hi nga na swihoxo a hi nge pfumeli hi ta ku hi na vanhu hi right ku ri ku ha swi tiva ku hi na vanhu hi na swihoxo swo sungula hi bridge ya gezi hi xavisa gezi ra mavunwa hi endla swin'wana swa hasasa leswi endlaku tiko ra hina ri nga fambi kahle leswi le ku hi moxeleni swilo leswiwani na tikweni ku hi heta na leswi hi fanele ku hi tshama hi lunga hi swona na tikweni hi kota ku hanya mara swilo hi tsandzeka ku humelela na swona khalanga na methu i problem ku kumba ngo vula tikweni ra ka hina hi ku a hi twanani loko hi vulavula xilo mani i ta ku yena i lava lexi and i xi lava hi nkarhi walowo a nga pfumeli van'wani va vulavula na timhaka ta ku hi sungula ku loko hi vulavula xilo hi sungula ku cina hi yima hi nenge wun'we a hi swona leswiya a hi vulavula hi tshama hi veka timhaka hi tshama tafuleni ku ta ku hi yimbelela hi hoxetela vanhu hi hisetela masayini kona hetela na mapala kambe van'wani va vula ku mfumo wa hina wu twa loko swi endlise sweswo a hi swona khalanga a hi ku twa ka mfumo wa hina hi lava va nga na ku onheni va vona ku ve nge swi koti ku va va yimela timhaka ta vona na ku vulavula ta vanhu va tiko va chava ku hi vona va nghenisaka swihoxo na tikweni nametweni inkomu khalanga eka masivula kona ku rhona karani khesele papa khesele 0860002543 kunena novela la layinini la novela nhlekani Nhlekani botwet minjani epfokeni minjani bot hayi fukile akhenza ya n'wana mani ka topic leyi mi nga vulavula hi yona leyi ya ntshamiseko wa mafumelo la a Joburg leswi swi nga endlaku ku na after 2024 elections swi nga tikuma ka swi humelela na kwale ka njhakanjhaka ka ti-municipality to hambanahambana kokwala hi mhaka mfumo wa nhlanganelo Botwet loko i ri murhandzi wa tiko ra wehe i fana i va na ku vilela hi mhaka leyi nge le ku humeleleni more especially ka ti-metro not only la Joburg ka ti-metro leti kulukumba ta tiko ra hina leswi nge le ku endlekeni Botwet mo ni nge heta futhi ku it has got nothing to do na mhaka ya interest ya ku va vanhu lavani va la ta tirhela vaakatiko lava nga va votela ku va ka ti-position leti va tshamaka va ri ka tona it has everything to do na mhaka ya ku va vona va allocatela na ti-portfolio leti va nyiketanaka tona hi ku ya hi ku vona va na ku fikelela yini mhaka yikulukumba but what I can say sweswiwani ni nga doubt a issue ya ku va langute ngopfu ka service delivery Botwet mi nghena doroba na xidorobani township na townshipani suburb na xisababani mi kuma ku leswi ni swi vonaka njhakanjhaka hi leswi nge le ku swi voneni na ku hala xilungwini ti-pothole Botwet mapatu and then malakata ma ha cukumeta ma ha nisananiwi sweswiwani hi niswana mati yo thyaka because purification process is after ku endliweni why va busy le vele ku motion of no confidence i nghena this week ku hela mavhiki manharhu mamune and then motion of no confidence un'wana wa proposer a humesiwa munhu mi byeleni nkarhi wo va tshama va plana hi mhaka ku va fana va tirhela va korhokela vaakatiko wu le kwihi rini kwihi ka tika Botwet swa tika ku vulavula ntiyiso and then leswi mina ni lava ku tlhela ni xi hindzisa sweswiwani i ku ni twa swi ni nyiketa ku tshemba loko ni twa vandla ro nje hi ANC va sungula ku va va yi vona mhaka ya ku issue ya coalition government ya hanya and then yi ta va a possibility hi after election ya 2024 ku va sweswiwani va zama ku va va la ta bohelela mabawuti ka ku va at least ku gavheniwa hi mhaka milawu because sweswiwani ku va a grey area i mhaka ya ti-arrangement ta vanhu lava nga layani va arrange then va arrangela na ti-position so loko a ko kota ku va na milawu leyi lawulaka mafumelo ya coalition ku loko o za hi nghenile ka vuxaka mina na Botpete na Botmoki and then loko hi twanani hi sweswo ku hava mhaka ku a xikarhi ka endzhaku ka 2 weeks mina ni hleketa ku okay hi mhaka na ha kumanga xani lava swona ku mina na huma a ku leswi nga ta hi bayinda for a period ya 5 years
for the term ku endleka at least kota ku va na stability ka hi mapfumele bote otherwise na mi byela ku South Africa ya tikuma hi kha hi helela andzeni ka drain leyi ku hava na munhu n'we nga ta a kumeka a hi humesile ka yona swilo leswi nge le ku humeleleni vugevenga lebyi nge le ku humeleleni ku ri ku endleka swilo leswi a hi tshama hi swi vona vuton'wini bya hina with impunity ku tsemeleriwa ku tsemeleriwa na ti-power line hi mhaka yini ku hava governance vanhu va kona laha va busy va le ku arrangeleni ka ti-position for themselves not ku va protecta tiko ra hina hi react ntsena after loko humelele swo humelela pote sweswiwani ku na hoyi very aeroplane ya hosi ya president we le kwini ku humelele yini but yi hindi ka aerospace xi le kwihi arrangement yi endle hi mani kwihi hayi number 2 n'wana mani a khongirisa tiko ra hina ku endlela ku vana va hina na vatukulu va hina lava ha taka va ri kuma ra tshamisekile hambi sweswi ri nga voyama kumbexani hosi ta twela swiwana yi ri wisela ra ri fanele ri vuyela kona laha hina hi nga nghena hi fika hi ri kuma ri ri kona inkomo amen 0860002543 kuberi kuna peluka la andaka leswi ilulamisela ku ti olovisela vutomi hi swi nghena hi fika hi ri kuma ri ri kona inkomo amen 0860002543 kuberi kuna peluka la andaka leswi Pode usar. Dawu George angikhohle phela ngiyafuna amafoni number but ukhalanga ya uphethe ikhalanga yabo Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki hi leswi endlekaka masiku hinkwawo vanhu veri va kha va lava tinambara ta mina hala na avuxeni George Stall un'wana wa vayingiseri va hina lava nga le ku yingiseleni la xilungwini la hi va lava tinambara letiya ta mina kambe ke peluka Daniel Mthombeni hi loyi tsungu hayi a vo ti endlisa lava ku nambara ta n'wina loko hi ya ka matimu hambi mo tshuka mi nga ha vi kona a ni vuli ku mi ta famba mara vito ra n'we ri karhi ri kona a mepeni mhaka leyi mi nga endla hi ti-20 vhiki leri nga hela loko mi vulavula swilo swa le Rotterdam na Mahlawulo i mhaka leyi a swi siya vito ra n'wina emepeni leswi vulaka xitichi xa hina xi ndla va lava George va ka va lava ku nambara ta n'wina hi matirhelo mo malamaya okay se ni ya mahlweni ku kurisa nambara sivara wa mina a ho mi thementela hi fanele hi mi byela loko ma ha copeta valungu vete history repeats itself mhaka leyi ku ya hi tibuku ta mina ni yi vulavurini hi 2017 mi ri na muhumelerisi loyi mi nga na yena hi xinkarhi xitsanana a ndla ku vula leswi ni twe xivulavuri wun'wana ku ka vhiki leri nga hela vulavula hi ku va ka Eskom va la ku ngeteleriwa mali a ya heta a ku i kombele ku pfuniwa hi ku ba mati tingwenya ti tlela a ndla ku vula leswi lomu ka mi betetela mati malama na huma dingwenya lawa ma tlela mi swi tiva ku ni le ku ngeteleli ka swilo swa ku vugevenga byi ya mahlweni leswi hi grounds of justification ka nawu ka act ya ntshamako ni byela yona ya act 61 ya 1977 i accomplice i famba na yena wena mi biwa mati na muberiwa wa mati loko ya hubyeni mi famba swin'we n'wina mi bela na ku mati na n'wina mi amukela ku mati mi ka mi hola ku hela ka n'hweti yin'wana na yin'wana mi le ku endleka xihoxo xikulukumba ngopfu onhela mfumo loko i vona la i tirhaka mali va ku nyikaka yona kwala ka Eskom kwala xiboriseni kwala ka Maspala kwala ka railway tshika i ya tirhela i nga ta kuma mali hi sata swi vula leswi ni twe ku vava ngopfu futhi hi ti-9 ta April n'hweti leyi hi nga ka yona ku tamana na n'wana karhi a rila leswi mi vulavulaka hi swona masiku hinkwawo siva ra Pet Khalanga ni fonela xitichi xin'wanyana le ku swi landzeleriseni ene ni yile ni ya vulavula na murhangeri wa police station yeliya i tekeriwe n'wana mhani luya leswi a ni nga swi lavi ku swi vulavula swi ta mi vavisa kun'we a mi hlweli ku vaviseka a ni ku ni ta nghena ku heteleleni ku nongonoko ku vha wu hela hi half past ku se mi vaviseka mi nga ha ri moyeni loko mhani lava ni va nyika foni va ripotela phorisa leri nga khoma foni ra xisati ri teka ri nyika ra xinuna n'wana i fambe na tata wa kona a swi tiveki i n'wi yise kwini loko o fika a tisunga a sunga na n'wana luya me ni nge ka maphorisa tanani mi ta kuma mhani loyi me ni ta famba na n'wina hi lava n'wana loyi instead va pfuna lava lava ku ngeteleriwa mali hina loko a ha ri ka tinyinyelo loko hi ya ka disciplinary vanhu vo taniwani
a hi nga vuli ku loko matamatisi ma borile ma fane ma bola hinkwawo a hi susala mo tlacuka lamo bola hi ma veka tlhelo ku sala lava lava ku tirhelaka vanhu loyally lava va nga vitaniwa hi Xikwembu ku ta serva vanhu instead maphorisa lava mo doroba foni hi tlhela fona futhi va karhata ni twa lowun'wana va lavara le tlhelo le vanhu va karhata ngopfu loko i nga la ku karhatiwa i nga teki ntirho lowu i ya tirhela rixaka i vona ku a wu nga because ntirho wolowo ku na vanhu vo tala ngopfu va nga tshama va lava ku tirha a ku nga laveki vanhu vo karhata na ku vulavula hi ku vaakatiko va karhata n'hweti hi mara a wu loko u tsutsumela benke i tlhoma khadi xi ku your pin please wa ba i teka leswi i suka u famba a wu vuli ku xi chena le henhla karhi a ni ku lava ku vula leswi ni tirhe nkoka disciplinary va hlongoriwile vanhu mi tibaso batho vo swo fana leyi case ni nge yi tshiki leyi a yi landzelerisi a hi nga pfumeli va ka hina hi nga pfumeli vanhu ku va na ku banana ka tinjwanya hi madimati ku ri na malolo ma thyakisaka mfumo ku ri na lava nga ri na vukwembu na xikwembu vanhu va ka va rila va tisunga va tidlaya va tekeriwa vana ku ri na vanhu lava va fanele va tirha hi ti-tax ta n'wina petrol a wu cheli i mahala vhele yeleyo inkomo 100 imani to hlokomaka ta mahungu emisava ya awara ya 13 ivi kusuka kwalano hi bula na va ActionSA na xipikara xa khansele ya Maspala wa Joni hi bula na vona hi ku landzelelana tano andaka mahungu emisava lawa hi tshembisiwa kona hi nkosi na tizita khansele mani Chauke van khomela Chauke van khomela swinene ku va na mitlhelerisele a kaya nkosi na Chauke hi ndlela yaleyo kambe mswiritano 0860002543 la ku bula na va ActionSA kambe twana loyi Inhlekane Budpet ni ri la ku angula ka le ya vana va xikolo a ka ha ri na mitlangu leyi nga kona me loko ni dyondza la munghena a ku ri na chess SCM ballroom dance volleyball hinkwaswo swilo leswiwa swi helini ivi ni khara exhibition a ya ha ri kona Budpet so swikolo leswa mfumo leswi mara i mfumo loyi wa ximanjemanje hayi hi wo wu hi endlelaka swihoxo Budpet ku loko languta ka swikolo leswa swa tiphurayivhete va endla hinkwaswo hi laha u kota ku na ku nyiko ya n'wana yi kwini kwalano inkomo Budpet a mi ri na justice la hlewukanga inkombo justice inhlekane kalanga kwala studio kwalani hayi mmelewani ya le enyuveni leyiwani hayi ndhawu leyi hayi phela vanhu lava kahle a va na nandzu loko munhu languta titsapeni to tala i vana lava xavaka byala khalanga ene loko u nga humelelangi mhangu mi nge swi tivi ku ri munhu lowa na 16 wa malembe ku na vana vo tala va vonaka va nghena tavhenini la Pitori la vile swi endlekala ngopfu ta ku humelele timhangu leyi faneleke ku sala ku humelela mhangu leyi sale humelela enyuveni kalanga a wa vona swi lava swi lavisisa ngopfu vana va nghena tavhenini kalanga lava hayi a va fanele va humesiwa vanhu lava na koto la yi fanele yi hela la vanhu va famba tavheni kalanga hi swona khensele va la Pitori la tangi na inkom leswi swo mingisero mugala lona FM leswi vayingiseri va tisaka mavonelo ku ri ya vona hi ndlela leyo ntere la ku bula na va ActionSA va hi byela ku ri timhaka leti ti humelelaka a City of Johannesburg ti ri yini hi ndlela yeleyo ku na Sthembela Majola kusuka ka ActionSA lava hi lavaka ku bula na vona va ta kota ku hi nyika xifaniso xa kahle xa leswi swi humelelaka ka City of Johannesburg. Nhlekani wa wena a wu hetisekanga handle ka Afrika wa vulavula. Mr. Majola, good afternoon and welcome to Mgana London FM. Good afternoon, and Mishetewela vayingiseri. I'm trying to get better at this. Yes, Mishawata vayingiseri. Yeah. Yes. Some 2 weeks, if not 3, we spoke about you putting in motion of no confidence on the mayor. Yesterday night we learned of his resignation. What does it say? Is it a coincidence or he did not see a way out of the motion of no confidence? This was a direct consequence of the ActionSA pressure that we put on this coalition to remove this mayor. We deemed him as incompetent, and in the resignation last night, he may have said other reasons for his resignation, but the ultimate reason is that the coalition that he finds himself in
deems him as incompetent. In fact, this morning you would have seen the reaction of the Patriotic Alliance saying they are happy that he ultimately took this position to resign, but they do not take back their commitment that they would have voted him out if he didn't resign. So this resignation is as a result of the pressure that ActionSA had put on this executive mayor. What kind of leadership are we having as a country or in the city of Johannesburg? Is it a trial and error one? Because the very same mayor was voted in by councillors, maybe from not from ActionSA, but other councillors voted him in, but in the long run, they now say he's not competent enough. What is your take on that? Look, I think we are at an era that is new in the South African, in the democracy of our country. And that era is an era where political parties, there's no one political party that is getting an outright majority. Unfortunately, this is what we'll have to deal with going forward. In fact, we're looking at it in the next election in 2024. I think the people of South Africa and the people of Joburg in particular must embrace the reality that we are at this era of coalitions, and they must be they must look at political parties and the decisions that they take. I think what happened here is that political parties just agreed on electing an executive mayor without looking at his capacity. This is not what ActionSA would have taken part in. You will remember that at the election of Sthembela Majola, we did not vote for him. We had our own candidate because of the disagreement that we had with the coalition partners that we were in partnership with. But I think what really needs to be put clearly there is that political parties must now start to field candidates that have capacity, candidates that know what the job is, and candidates that will actually take the cities forward and our metros forward. But why would they do the opposite then? Look, I think what happened here is that the ANC, and I've recited this a number of times, the ANC and the EFF actually got into a coalition, but they could not agree amongst themselves on who should lead this coalition. So they had to settle for minority executive mayors. In fact, they didn't just do this here in Joburg only. They did this in Ekurhuleni as well, and they were trying to do that in Tshwane. Fortunately, in Tshwane, the multi-party coalition was able to regroup and come back stronger. They have done this in Ekurhuleni. I can tell you, Ekurhuleni is going to face the same problems that the people of Joburg are facing. We need a coalition that will put residents first. But not only that, but ensure that in putting residents first, you put a credible candidate, a candidate that understands what the job is, a candidate that has a vision for the city. And that is what the multi-party government was doing before it was abruptly removed. Now, what next now for ActionSA? So on the 2nd of May, which I think will be on Tuesday, we will be electing an executive mayor. By then, we do hope at ActionSA that together with our coalition partners, we would have been able to come up with a single name that would stand and represent the multi-party. And we do hope also that by then we would have amassed enough numbers for us to successfully install a credible executive mayor that will take our city forward. We sympathize with the residents of Joburg who are facing enormous challenges around water, electricity, with the rampant neglect and roads that are not in perfect condition. We do this because we know how important it is for the city to have an executive mayor, and this is why we will continue to have conversations with other political parties to ensure that by Tuesday next week we have enough numbers to elect an executive mayor that will stay for longer and provide that stability that is much needed in the city of Joburg. The speaker is quoted in some news agencies as saying there was nothing wrong with the incumbent. The only thing is just that your leader is obsessed in destabilizing the smooth running of the city of Johannesburg.
I wouldn't want to give credit to the speaker's attempt at trying to be relevant. I mean, our leader doesn't even sit in council. I don't know what makes her think that it's a good response to make reference to Mr. Herman Mashaba. The reality here is that political parties that are involved in the coalition had agreed that the executive mayor doesn't seem to be having a vision for the city, but also he doesn't seem to understand what his role is. And I'm talking about the Patriotic Alliance here, a party that was there in the press briefing. They came out this morning to say they were going to vote him out if he didn't resign. They are happy that he ultimately did resign. So the reasons that were brought forward by the former mayor Tapelo Ahmad and the response that you got from the speaker is just not relevant. They are only trying to bring up different reasons for having the mayor for the resignation of the mayor. And the reality is that they felt the pressure. The mayor was incompetent. He had to be removed. And the city's biggest drawback deserves a mayor that understands the role, a mayor that has enough experience and enough credibility to be able to take the city forward. And that is what ActionSA is working with our coalition partners towards. I see. And on a different issue, if we may, there's an issue here that the ActionSA it's opening up a case with regard to the issue of Thabo Bester. Can you tell us more of what exactly is ActionSA is intending to do here? I speak for the caucus, and my understanding with regards to that case is that we did open a case. We hope to find justice for this family. What happened in this case is incredibly unfortunate, and we hope that with our efforts we'll be able to reach the bottom of this matter with the case that we have opened. But I just want to say that my being here is as I'm representing the caucus. The caucus, yes, yeah. On matters relating to the caucus. Apologies with that. No, forgive me for my ignorance as well, Mr. Majola. Otherwise, thank you very much for your time. We really appreciate it. Enjoy what is left of your Tuesday. Nakend. Inkom. So mingtsana mngana lona FM ba bayibulana bona Sthembela Majola ba bulabulela caucus leyi rhangeriweke tatana Ike Ngobeni ya ActionSA le city of Johannesburg. Leswi ta andaka loko ku pfukela mpundzu ku tiveka leswaku meyara wa doroba wa utshike ntiro Thapelo Ahmad ndlela leyi va tshike ntiro hikokwalaho ka ku va kumbe Ahmad hikokwalaho ka timhaka ta leti ti hetelela ti fikaka ku ku na swivangelo swo karhi leswi swi susumetaka ku va endla tani kambe naswo namuntlha va langutane na ntshamo lowu wu langutana na vona thwi timhaka ta ku pfumala ntshembo loko ku kongomisiweke eka vona kahle hi fike njhani la man Colleen Makhubele ku nga Xipikara xa doroba ra Joni va ta hi byela kahle hi fike njhani andakasi laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula Ai hlikani khalanga mi vulavula na prayers la Devland la mativa ni twa muku ku na n'wana ka mitsindela mahungu maku eka xikolo xa vanhu vantima leswi swo tsutsuma ku yimbeleliwa nga kwa swa ri kona i ntiyiso khalanga hi tlhelo ra mina ayi loko mina na ha ri kwala high school a swi endliwa sweswo ku va na vhiki leri kumaku tanihi vana va xikolo huma hi ya khompyuta na swikolo swin'wana sweswi nga kona kwala kusuhani mara ka minkarhi ya sweswiwani ayayay swa tika ku vona vana va karhi va phikizana hi swa mitlangu tanihi va ri vana va xikolo a ni twi no problem hi le kwini mani ni tala ku ka ni nga swi voni swi karhi swi endleka kunene kumbexani ka TV ntsena khalanga a hi no hinkwavo mi ta langutisela ku xivangelo xa vona nga ku ri yini Isikani Bootpet leri tiko ri fini papa mina xidemokirasi lexi hi vulavulaka hi xona namuntlha ni xi voni mapatu mabunu nkarhi wa woho ma tshama ma basini mati hi nwa mati yo tenga swibedhlele ku nga ri ku fana namuntlha xidemokirasi xa kona namuntlha mani xi voni kasi gagula laha khonhuku ku nwa mati ya ku twala jiki i nge manwi jiki yinene ha poison sweswi nawu hi xihi xidemokirasi lexi hi nga ka xona
titliliniki vanhu vo jika va nga pfunekanga, ti-police station u fika va kuma va tlele va tlhela va ku a ku na timovha. Mara a hi vulavuleni ntiyiso Bootpet, instead ya ku hi yimelela vanhu. Hi xihi democracy lexi hi nga ka xona? I ku hi pfuneta vanhu va jeletela timali hi va langutile? Sorry shem, a hi langutiseni tlhela hi vuyela ndzhaku. Mina ni ta ku lava swi kotaka hi tlheleni hi ya ringeta kwaleya hi ri koma masunguleni, hi mana hi hlupheka hansi inkomu. a hi tivi kambe hi yini ka xipikara xa masipala wa doroba ra Joni mani Colleen Makhubele bula na vona laha hi kha hi languteka timhaka leti ti humelelaka ta ku tshika ka ntirho ka meyara. Swi vula yini leswiwani? Mani nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene? Nhlekani nikhensile ni xota na vayingiseri. Van'wani va ri i wansati wa matimba wo tirha hi ku tiyimisela hi ku hiteka va vula n'wina. Mi titwa njhani loko va kha va vula sweswo? Ni twa ni tlakusiwe ngopfu especially loko swi huma ka vanhu va ka hina va tinyungubyisa hi ntirho lowu hi endlaku lava nga hi rhumela kona matikweni ya vo Joni. Ni khensile swinene, ni tinyungubyisa ngopfu hi ti-compliments ta vona. A hi sunguleni laha doroba ra Joni ri hava meyara, ku endleke yini? Hi ve hi va na nkinganyana la ka coalition ya hina loko Patriotic Alliance yin'wana ya party leyi nga na vuxaka na hina ka coalition, loko yi suka yi ku mera loyi hi nga na yena a nga na vutivi, a nga na vukoti, a nga koti na ku vulavula na yini, ivi va ku vona va ta fanele va n'wi susa. Yi ve yi nyika problem ngopfu for the past 2 weeks. Hi ku sena lava nga ka opposition va DA na va ActionSA na vona se a va joinile va ku a suke mera wa hina. Mara hi twe hi nyiketa matimba loko tolo meyara a ku ka hina tanihi coalition leyi nga swin'we leyi vitaniwaku Government of Local Unity ya ANC, ya EFF, COPE and all the other minority parties. U ve a hi vitana a ku u vona swa antswa loko yena a tshika ntirho ku nga ri ku a ya susiwa hi opposition aka council leyi fanele tshame namuntlha, so that a kota ku tshama a langutana na mhaka leyi yi nga ta yi n'wi a kota ku swi addressa a tlheleni, a nga nyiki coalition ya hina problem ya ku va na va ri yi fanele yi va na vutihlamuleri ehenhla ka yena. So hi loko a nyika papila ya ku wa suka xitulwini. Leswi se swi vulaka ku a hi na meyara, a hi na ti-MMCs, a ka ha ri na ti-executives ka doroba ra Joni. Se swi nga leswi ni vitane meeting wa vhiki leri taka hi wa vumbirhi laha hi nga ta va hi hlawula meyara wuntshwa, na yena meyara loyi u ta ve a nghenisa ti-executive tene ti-mayoral committee ya yena so that hi ya mahlweni hi tirha. Se swi vula ku eka nkarhi wa sweswi service delivery a yi nge affectiwi hi ku city manager u kona, yena a rhangelaku vatirhi, u rhangela lava va hi nyikaku ti-services na yini, sweswo swi ta fambisa leswi a swi fanele swi fambisa swona. Mara mhaka leyi nga va ku yi affectiwa i ku ti-decisions leti a ti fanele ti endliwa hi hina va council ti ta va ti delayile nyana for vhiki or 2 weeks loko ha lunghisa mhaka ya meyara. Mara loko ku ri na ti-decision leti nga urgent, mina tanihiloko ni ri Xipikara na yena city manager hi ta tshama hansi hi vonisana, ivi leswi lavaka ku approviwa swi nga approviwa. Mara leswin'wana swi ta yimela ku hi va na council leyi nga tata after ya ti-2 ta May, hi ta va na council leyi nga ta dela hi ti-decisions letin'wanyana ti lavekaka. Loko meyara khale ka meyara va teka xiboho xa ku tshika va kume yini? A ma ha ri na tinambara leti ti ta tlhe ti va sirhelela ka xiyenge lexi xa motion of no confidence loko Patriotic Front yi cincini? No, tinambara ti kona hi ku Patriotic Alliance yi vuya yi cinca engqondo na yena ku no loko ri ku meyara u ta suka hina ha vuya, because nkingha ya vona a ku ri meyara ntsena, ku meyara loyi a nga na vutivi, a nga na vukoti, ene vona a va nge swi koti ku party ya vona na yona va ri yi hlayiwa ka ti-party leti ti nga appointa meyara loyi a nga riki na vukoti.
so leswi mera nga suka va ze va vuya futhi va hi nyika na xitshembiso ku va committed va vuyile hi swin'we se tinambara ti kona and mara hi twe hi tinyungubyisa yena mera loyi ku u hlawule ku instead ku a ya ka council ivi hi lwisana na motion lowani hi tinambara hi westa nkarhi hi westa mali i nge a nyizela loyi maybe coalition yi nga ta ku loyi a nga swi kota ku yisa mahlweni laha loyi a nga gimeka kona hi laha hi nga fika kona mara tinambara hina tona coalition ya ha ri kahle lava DA na va ActionSA vo te hetela nkarhi va hetela na nkarhi ya ti-resident ta Joburg hi ku leswi va swi endlaku i swa vutlangwana ntsena ya ku disturba va ya hala na hala na ti-motion leti ti nga vuliki nchumu ti nga riki na mongo na va na tinambara kambe ku nga va ku ri voho va heta ku nkarhi mani Makhubele kumbe hi coalition leyi heta ku nkarhi hi ku tisa meyara loyi a nga ri ku na vuswikoti loyi a va ku a nga hlahluviwangi ku ringana ku ina ku fikelela kumbe n'wina tanihi coalition a mi vona a swi kota loko ku ri ku a mi vona a swi kota hi swihi leswi va Patriotic Alliance va nga swi vona n'we mi nga swi vonangiki impela na hina hi fanele hi teka vutihlamuleri ka munhu loyi hi nga n'wi nghenisa kambe hi teka vutihlamuleri hi ku hina especially hi ri ti-minority parties ku ANC la doroba ra Joni hi yona yi hi hlawulelaku meyara ma swi twisisi na ka nkarhi wa sweswi hi yimele vona ku va ta va ku hi ta ku meyara la nga ta take over sweswiwani a tsutsuma na yena i mani so ni nge vuli ku himpela Patriotic Alliance a va nga vulavuli ntiyiso ra va vulavula ntiyiso hi ku va ti vone vona ku party ya vona yi ta famba yi gima laha loko hi nga lunghisi lexi na lexi hi ku mavonelo ya ti-party ya hambana hi minkarhi hinkwawo ene hi nge swi koti ku hi satisfy ti-party leti hinkwato hi fanele hi compromise hinkwenu mara va fikela va swi vona ku loko swi fika ka murhangeri wa so ve nge compromise impela hi na vutihlamuleri ku hi hlahluve kahle na munhu loyi hi nga nghenisa mara ka nkarhi luwa a ni ri loko se hi languta ndzhaku vutlhari byi kona loko hi languta ndzhaku munhu swi fanele ka ta ka interview a ni ri loko mi n'wi interview a ni swi tivi ku amahlweni swi ta fika swi gina kwihi hi ku i ta hi nyika leswi hi lavaka swona i hlamurisa sweswi hi lavaka swona kasi i lo tilungisela for nkarhi walowo mara loko se a kuma ku le mahlweni leswi tika ku tlula laha a ni swi seketise swona a nga ha koti ku ti hlamulela swi nga rin'wana swa karhala mara hina ho khensa ku yanani mahlweni mi hetisa hungu rero ku mi khensa ku ho khensa ku yena meyara u vone ku a pfuna coalition ya hina hinkwayo hi nga vi hi ya a council hi ya khomisiwa tingana hi ku defender motion swantswa hi ya council ku hi ya hlawula un'wanyana loyi hi nga ta ku proactively hi langutile ematlhelo hinkwawo sweswi ti-blind spots ti vonile se hi hlawule meyara loyi ku hlawula ANC kahle mara hi tshemba ku sweswi va dyondzile na vona va ta hlawula munhu leyi hi nga ta tinyungubyisa hi yena kuve loko ku mi nghena ka coalition mi langute yini hi ku van'wani va vula ku lexi endlaku ku pfumala ntshamiseko ka ti-coalitions leti i mhaka ya ku mavandla lama ma kha ma ti langutele a ri wona ku nga ri ku langutela leswi vaaki va languteleke swona ka vukorhokeri lebyi va faneleke va byi kuma kusuka ka mavandla kona I think swa hambanahambana mara I think lexi hi khomisaka xi endla hi hlangana impela i ku hinkwenu hi na ntshembo ya ku hi lava ku provide ti-services hi lava ku hi langute vatshami na vaaki va Joni and yes ku na miehleketo ya ku ti-party ti lava na position ti lava na yini sweswo swi va ntsimbanonyana leswi hi swi debataka ene swi normal hambi ku ri yona leya vo DA swi endlisiwa swo ku vanhu va ta lobiya ku va lava matimba va lava ti-position va lava yini mara leswi hi hlanganisaka i ku hina hi tshemba ku hi nga va servisa njhani vatshami va ndhawu leyi ya hina ya Joni
so van'wanyana himpela vo hi pfuka loko va hi byela ku hina a hi lava ku service vanhu va ka hina a ni ri ma ti tiva tipolitiki ku ho pfukana hi hlamula hi pfukana hi tlhontlhana swin'wana vo hi tlhontlha hi ti tshamele kahle se kambe a hi tlhelele nyana katsongo leyako miri ANC yi mi langela meyara va mi nyika reason ya yini ya ku va teka xiboho xa ku ya langa meyara ku fana na sweswi va lange meyara leyi a yi ri na xitulu xin'we loko ni nga hoxisi kwalaya ka kumbe swimbirhi ka council va kha va langute yini loko va ze va fika ku hi teka meyara lowu ku nga ti vona nkulukumba dada Murero. Ku na swilo swo tala leswi hi hopaku ku va swi languta mara na ku sungula hi leya xitulu a hi zi hi considera no hi considera loko munhu languta mina ni nga Xipikara hi na xitulu xin'we lava a Jamali wa rimera va na switulu swinharhu and that's why hi vitaniwa ti-minority parties va kona na van'wani va nga ti-MMC va nga na switulu xin'we or swimbirhi mara leswi hi nga boha swona ka coalition ya hina i ku varhangeri lava nga ta timeyara ti-opportunities ti fanele ti nyikiwa ka ti-party leti ntsanana hi ku hi hina hi ta hambanyisiwa njhani na ti-coalition ta va-DA na va-ActionSA hi ku vona a va share matimba na ti-position va ti byela ku hi ku va na tinambara ta le henhlanyana hi vona tiboso ta kona hi vona vabuti va kona lava hi fanele ku hi losa ka vona mara coalition leyi yi hambanile ku a ku na loyi hi nga ta ku hi wena wa le henhla leswi a hi fanele hi endla swona ene leswi a hi fanele hi endla swona ku maybe a hi swi endli hi ku hetisisa i ku loko hi tshamile ku i mani loyi a nga best qualified a nga na vudyondzi a nga na vutivi a nga na vukoti hambi u huma ka COPE leyi nga na xitulu xin'we or u huma ka ATM leyi nga na swimbirhi or ANC leyi nga na switulu swa 90 a swi na mhaka sweswo loko ku ri ku i dada loyi a humaka ANC loyi a nga na vukoti a hi ngheniseli yena loko ku ri ku i Colleen Makhubele loyi a nga na vukoti a humaka COPE a ku ngheni yena hi leswi hi swi langutisaka swona mara ma swi tiva ku munhu i munhu swin'wana swi ya swi hlahluviwa swi hleriwa hi a lot of things ku nga ha ri criteria leyi maybe hi nga ta yi veka leyi nga objective ma swi vona so that's why ku va na ku hi dyondzile laha hi nga dyondza kona tintiho ti tshwile laha ti nga tshwa kona ho khongela sweswi ku loko va vuya futhi vona va ANC a va ve va langute mhaka leyi va yi langutisa hi tiso ra objective hi tiso leri ri nga ta hi nyiketa munhu loyi hi swi tivaka hinkwenu ku hi ta va hi ri na confidence ka yena ku hi yena loyi a nga ta tisa nhluvuko hi yena ta tisa progress hi yena la nga ta nyika confidence na ka ti-investors a kota ku hi tisela mintirho a kota ku service delivery ya mahlweni a kota ku motivate na vatirhi a cinca na ti-system hi service vanhu va hina kahle a hi tseleni hi makumenharhu wa ti-second leti ni nga sala ni la ku ya mahungweni miri yini n'wina loko mi kha mi tshwa tintiwu van'wani va kha va ku vakorhokeri a va le ku byi kumeni ku fika kona vatirhi a va motivatekangi ku fika kona sweswi mi swi kombisaka ku a swi ta laveka loko ma va mi ra mera loyi a tirhaka hi ku hi teka hi ndlela yaleyo vona i mhaka leyi himpela a hi tiyimisele ku hi lava ku yi lunghisa loko mi languta mera lowa hina o va na 2 to 3 months less than 3 months a ri a hofisini ya yena a nga ri na nkarhi wo ringana ku a nga kota ku cinca swilo leswi loko mi languta DA yi ve na over lembe na tin'hweti I think ta mune or ta ntlhanu va na matimba lama va ri meyara mara va cinca nchumu hina ha ku nghenanyana hi lo disturbiwa within 3 months mara loko i languta ku starata se a swi ri ku basisiweni ti-black businesses sa ti kuma mintirho vana va ya mintirhweni as well se a ku cleaniwa na ti-potholes ta kha ta pfariwa ku na progress hi pfule na ti-library hi pfule na clinic swilo leswi swi stakile hi mfumo wa DA na ActionSA hi swi kotile ku i ti-3 months leti swi phushiwanyana mara himpela ka ha ri na ntirho wo tala lowu a hi fanele hi endla hayi hi khensile ku va mi hi nyike nkarhi wa ku bula na n'wina mani Colleen hlayisekani ku dya ku engeta khensile khensa mina anytime inkomo sweswo mi ngisero munghana lona FM minete ku bela wara yan'we
Xipikara xa Maspala wa Joni. I nkarhi wa ku hi kuma mahungu ya misava na mani Nkosinathi Chauke. Epulukwane nobody sishiro Leboa Kgomo le le Mokopane o ikuma hi 99.6 FM Munghana Lonene FM Makombandlela Afrika wa vulavula 12 to 1:30 ninhlekani exikarhi ka vhiki na Khalanga Pet Matebula le ka nkarhi wa right wa ku vita vanhu sweswi hi ku to tikhomisa tingana ku nga viti vumunhu ende vita hala ku hosta na competition ya nchumu hi ku swin'wana swi hizengele swikweleti swa itholi laniwa va loko hakelisa hina va nga hi byelanga ku swa ku va lomba mali hi suka xitshuvambareni tlhelela xitshuvambareni sasa swi hisela na tiyindlu switshuvambara hayi South Africa na swa boha nhlamulo yi ta kumeka. Well, there has to be a thorough discussion around it, and the money must be used at the right places for the right things that will bring tourists into the country. Hi tiko ra swiharhi so a ku na nchumu lexi nga attracta vanhu va le handle. Palamende ya rixaka Xikani Butpet leri tiko ri fini papa mina xidemokirasi lexi hi vulavulaka hi xona namuntlha a ni xi voni mapatu mabunu nkarhi wa woho ma tshama ma basini mata hinwa mati yo tenga swibedhlela ku nga ri ku fana namuntlha xidemokirasi xa kona namuntlha mani xi voni kasi gagula laha khonuku ku nwa mati ya ku twala jiki i nge manwi jiki yinene ha poison sweswi nawu hi xihi xidemokirasi lexi hi nga ka xona titliliniki vanhu vo jika va nga pfunekanga ti-police station u fika va kuma va tlele va tlhela va ku na timovha mara a hi vulavuleni ntiyiso Butpet instead ya ku hi yimelela vanhu hi xihi democracy lexi hi nga ka xona i ku hi pfuneta vanhu va jetetela timali hi va langutini sorry shem a hi langutiseni tlhevi ya la ndzhaku mina ni ta ku lava swi kotaka hi tlheleni hi ya ringeta kwaliya hi ri koma masunguleni hi mana hi hlupheka hansi nkomo vaxumi Khalanga mina Mbekwa leswi vangaka nkotlombetana eka doroba ra Joni eka tiphati leti fumaka lahaya i ku ri a va amukeli loko ku langiwe mulangela ku langwa un'wana wa phati yin'wana leswaku a rhangela doroba ra Joni hi swona leswi swi vangaka ku tshama ku karhi ku ri na nkotlombetana hikuva loko ku langiwe murhangeri wo karhi va tsala papila leswaku a va na ku tshemba eka yena ku ri a suka exitulwini phati va lava tsalaka mapapila malama hikwalaho ka yini vona va nga humesi murhangeri wa vona loyi a nga ta kota ku a rhangela doroba ra Joni lahaya hikuva leswi va swi endlisaka swona swi endla leswaku ku salela endzhaku ku va ku tirheriwa vaaki inkomu Butpet minjhani na Xipikara manganyela ka msiphani a ni swi tivi ku endleka yini Xipikara kambe hambiswiritani khenseli swinene n'wina hinkwenu mi nga kota ku va mi hoxe xandla eka nongonoko wa hina Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM hi mi tin'wana timhaka hi tihi leti mi nga na tona le ka 0860002543 mbatwini va kha va vulavula hi ku hambanahambana ka vona kambe ke ndaka leswi ti lulamisele ku ti olovisela vutomi hi switirhisiwa leswintshwa swa website ya TV license hi antswise nghenelo ro hakela ra Ivory 3D leri sirhelekeke na vuswikoti byo lawula vuxokoxoko bya akhawunti ya wena ku languta ku kandziyisa na ku downloada xitatimende xa layisense ya TV lexi nga na vuxokoxoko hinkwabyo u nga endla swivutiso swa website swa akhawunti na xikombelo xa mpfuneto wa vuthekiniki leswi endleke leswaku swilo swi olova swinene se i endlelo ro olova leri nga tikiki leri nga hlamulaka swivutiso hinkwaswo swa vatirhisi hi ku hatlisa naswona ehandle ka swivilelo ku sungula sweswi naswona u tiphina hi ku olova ka switirhisiwa leswintshwa swa website ya tilayisense ta TV nghena eka www.tvlic.co.za namuntlha TV licenses endla tano eka swilo leswi swi nga swa nkoka loko swi teka mintsengo fikeleleka na quality tshemba hina ka Laduma hardware loko u xava ka hina eka n'hweti leya April kuma copper pipe eco 15 milliliters by 5.5 meters hi 229 rand u kuma na Laduma wheelbarrow 649 rand ntsena nakambe u kuma giza 150 liters hi 4,299 rand ntsena hi vuya hin'wana xangu hi pfula xitolo xa hina xintshwa hi 20 April le Agricop Gamatipa i special i tanani mi ta vona Laduma when you save and score 0860002543 veri ku na mavona la mavona Khebo minjhani
epfukeni hi xanisana vona hayi vatomi mani mi rini no hi khensa swinene ngopfu mani shem hi khensa ngopfu na miyeni wa n'wina lava ma heta ku vulavula na vona loko mi swi kumbuka kwala moyeni ku va ta vulavula na n'wina a va ri ka vona kule live so loko ri ve le ku streni a va khomisi sweswo hi leswi hi lavaka swona leswi vanhu va nga tekeli xitici swin'wana ehansi ngopfungopfu ku lexi i xitici xa vona a khensa swinene ka sweswi okay ka vhiki leri nga hundza muhaxo wa mina hi vone ti-MEC ku hambanahambana ka tona moni ku tsutsumela kaya a xifundzhenikulu xa Limpopo va kha va endla leswi va nga ku na ku tebula budget ya ndzawulo ya vona financial year 2023-2024 ni twa va kha va vulavula timali to tala swinene swi tlhela swi tsakisa ti tsutsumela ku hala ka tibiliyoni ti tava ti ri na swigavagava swa kona so na xivutiso lexi ka vona hi mhaka ku va hi yingisela varhangeri lava i timhaka ta ti-budget leti va hi nyikaka tona ta vulavurisana na ti-service leti ti yisiwaka ka vaakatiko na loko ku ri keni ta vulavurisana ha khensa ka sweswo loko ku ri ke na swivulavurisani a va ringeti hi matimba hinkwawo ku swi vulavurisana njhani na swi vula ku head of department leyi va ku yi ri in charge ya administration ya department yaleyo kumbe ndzawulo yaleyo vo fanele va endla hi matimba hinkwawo ku ntirho wa vona va wu endla hi vurhonwani bya ku koxometa ku ti-services ti ya fika evanhwini hi mhaka ku mali yona ya pfala ku yi kona xin'wana lexi ni lavaka ku xi kombisa i timhaka ta ku why hi kumeka hi kha hi vona timali ti pfa ti tlheriseriwa ndzhaku kusuka ka tindhawu ta ku hambanahambana ku ve ni vukorhokeri byi va byi ri ku xoteni okay mo ni tsutsumela ka ndzawulo liya ya MEC wa mina murhangeri wa mina Bascop Makamba ku na tindhawu to tala laha ku lavekaka tiyindlu ku lavekaka swihambukelo ku lavekaka ti-tribal offices ni swi twini va kha va swi koxometa va swi vulavuleni ka minongonoko ya tiko xekeni ni kha ni va landzelela ni tlhela ni va khomela ka sweswo loko swi kahle ngopfu khomisana sweswo mara tanihi ti-political lead va landzelerisa na ka lava va nga hala ka party ya administration ku leswi budget yi vulaka swona yi nga tirhisiwa swona a yi vulavurisani na matirhelo ya hina tanihi ndzawulo ku loko lembe ximali leri ri hela loko tiripoto ti vuya tiripoto leti ti fanele ti vulavurisana na vukorhokeri lebyi nga yisiwa aka vaakatiko hi ku hambanahambana ka vona so hi swin'wana leswi va fanela ku va swi languta va fanele va endla leswi va nga ku vona to crack a week a va khomi swinoko va kumeka va xambutela lava swi nga ka vona swi nga vutshamo bya vona ku administratively vukorhokeri byi ya ka vanhu mhaka ku handle ka swona vanhu they deserve better muhaxo wa mina they deserve better than what is happening right now ni kombela ku hetisa hi point leyi ni nge hetisa ko tala yes kulukumba loyi tolo a ku tlangeliwa lembe ra yena ra vu-30 a hundza misaveni president general O.R. Tambo i tshama a vula marito lama ka tin'wana ta tikhosi takwe ya ku koma swinene the true facts are not always obvious they often have to be looked for close quote sweswo ni vula inani na ta kombisa timhaka ta ku ha swika va kha va vulavula mara swi vula ku na swin'wana leswi nga ri ku endliweni ka swona se a swi yi swi ya xokoleliwa ku hi ta kumeka vanhu va kuma vukorhokeri and then vanhu va kumeka va amukela mfumo lowu va nga ka wona handle ka swona lembe leri taku ri ta hetela na swin'wana muhaxi wa mina ni khense nkarhi wa n'wena khensa mina ni khense na mina vana na siku lerinene ku dya ku hengeta yimani hi kuma un'wana muyingiseri la ni nga si teka un'wana muyingiseri ni kume tsalwa la ri huma ka tatana Amos Makhubele but I'm taking this opportunity to say thank you to our beloved Munghana Lonene FM on behalf of Kashani community for giving us free time to highlight our challenges in the village. Afrika wa Vulavula hi the 20 April 2023 khensa hi vuyelela hi ri ku dya ku engeta khomisani sweswo mitirho ya n'wina yi le ku hi vulavuleleni tanihi rixaka ra Vatsonga hina
vaakatiko va ka khashani hi ri munghana lonene FM a yi kuli yi fikelela timeho hinkwato ta Afrika-Dzonga inkomu i tatana Amos hayi a na ta ku Amos Nkanyana Amos Makhubele kusuka la aka khashani swintsundzuxa Amos Nkanyana kunjhani Amos hambiswiritano ku na muyingiseri loyi a nga kola layinini buti wonga ni nhleka khalanga mjani epfokeli papa minjani mina professor ka manese la Joni kuna precise clinic ala rodipota ne para almost 2 weeks akungeni va lava mazamazama va fika va khoma tinese va lava mirhi nkani he bana masitisa maswa kule ku humeleleni ka yini ene swilo leswiwani swi tikomba nga ri a swi vulavuriwi swi va mahungu lava va hi rhangelaka a va vuli nchumu a ku mihlamarina mi leswi nga vulavuri pariwile for 2 weeks clinic leyiwani hi mhaka ya ku ri mazamazama va fike va va nghenela va kombetana hi swibamu va lava mirhi leyi nga ta tshungula timbanga loko se va vavisekile kwale va endlaka swa vona hayi a problem ya va dona sevenge vulavula I think amane titliniki ta lawani ti wela under Maspala na swi lava va ri ka union leyin'wanyana mavona yi vatirhi va Maspala va SAMU I will under Department of Health yi control hi Maspala titliniki ti wela under Joburg City mavona Joburg City yi busy ngopfu ani mavatwa va busy hala mera wa tshika hala no confidence ya sitoli mlikiti question lo mba vutisile mani maluleke mani Makhubele a ni ta va vutisini na yona mara va tiva yini mhaka leyi princess la road report ya clinic whip ani clinic n'wana kahle njhani botet ene vatirhi lava yana la membela masitivo mina medical aid mara most of the time ni ya kwalayani and a byi kuma na vutshunguri bya kahle njhani kambe na n'wana ntsanana ni n'wi tlhavisa kona kwalani ni n'wi yisa kwaleni ndzi hinkwaswo kahle ngopfu mara yi pfariwile 2 weeks hinkwako ku nga vuriwi nchumu se yi pfuriwile va ri ku ri ku bifapunya na security mara swa fana va khomi swibamu loko va yisana va le Lesotho va chavi nchumu a mi te hi mazamazama mazamazama hi vona va le Lesotho ye vona kana mazamazama va le Lesotho hayi ni mi twi kun'wana ala thamshiti n'wa vele matholo mo yi gugula mi vutisa hi matholo mi ta swi ni mi twi enko Lesotho xitikwana xa vanhu vangani i xitikwana xa vanhu vangani Lesotho mara hi xo xi mi yimisaka hi nenge wun'we Afrika-Dzonga hayi va ka hina man 0860002543 makumembirhi timinete ntsena ku phela vura ya 13 na ku ra ku Afrika wa vulavula ka munghana lonene FM a mi twi mixero meko n'wina mi ri yini kwala mi nga koho hi ndlela yoleyo le ku languteni ka timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga va ku mi ri na tona hi ndlela yoleyo Vari Mohashi he signed a loan for 9.5 billion. Now he resigned. Something is fishy. Hey man. Isa abongolo ipima. Ante kumjani story lesha shinu undini kame nta ilandelerisa. Kama msitano wana mingiseri lo nhlaka. Tatanti. Menjani papa. Kukiminjani. Ipokeli. Merinwe leswi ko va ku cohesion ya kona leyi no yiva va yiva swin'we loko va heta ku yiva swin'we ivi va nga nyikani mavona loko sayiniwa yona 9 million yeleyo va kona lava nga byeriwangiki va kona van'wana va nga byeriwa ivi lava van'wana vana va fanele ku va kuma tixeze to yiva lahaya swin'we ivi va kwata va sungula ku hina ha ri hava tshemba mi nga pfumela tshembo njhani ku ri ku ANC na EFF hi vona a va ri vanhu lava va seketela ku n'wana na loyi a za a tshama laha ni swi tsundzuka kahle ku ka swi kha swi endliwa sweswi kasi vona a va langutile ku still ka ha ri na van'wanyani va lava ku va nghenisaka kumbe i ta dya na hina munhu loyi na ivi a va tsona loko a va tsona vo va hleketa swa swi endla xikombelo xo hi pfumala ku tshemba ka yena
hikuva swilo sweswo swi hi dlayisaka sweswi hi pfumala na gezi hi mhaka ya yona ANC hikuva yi endlile leswaku macomrade yi kwele tanihiloko ri macomrade hi fanele hi kuma ti-shares ka ti-public sector lela ku va kuma ku va fanele se macomrade sweswi ma tele ngopfu ku endla tikhampani ta government leti va fanele ku kuma ti-shares hinkwawo va pfarile leyi hinkwako leyi mi nge ku ngheni mo nghena nyana half loko ma la ku ya le henhla va ta ku byela ku i ta fa kwala u nga hini bava loyi va nga n'wi nghenisa loyi kwala la nga ta kona mi byela mi tiyisile loko o yi ta hindza mi ta n'wi twa ku na rhula na tshama overseas leswi va nga ta byeriwa swona ya no ni mi twi tiko ra ka hina ri kahle mani hayi mi ri laha n'wana hayi vatiniviri hayi ni mi twi papa ni khenseri swinene 24 minute ntsena ku bila wara ya khume a ku na ku ya hi leswi swi nga xiswona a ko ringanyetiwa ku na mali leyi nga lombiwaku ya 9.5 billion hayi kusuka ka khampani yo ka yi nga ri ya mfumo kambe ku se yi lombiwile a ku na laha hungu ri famba kona ka ha ri ku ringanyetiwa ku na loan a ni hlamala ku yi nga va yindle njhani ni nga va ni yi ni hundze njhani na landzelela timhaka hi ndlela yaleyo ku kumbexani swi ni tlurile mbilu ya mina yi ta vava ngopfu ku swi ni tlule njhani kambe hambiswiritani i mhaka leyi nga koho miyingiseri wa Munghana Lonene FM loko hi kha hi languteka timhaka leti ti nga le ku humeleleni ka timhaka ta doroba ra Joni ku ya amahlweni va tshike ntirho tolo na madyambu hi ndlela leyo leswi swi landzelela timhaka ta loko ku va vulavule hi timhaka ta loan leyi ku nga hetelela ku fika ku a ya ha twisisekangi ku yindlise ku yini kambe loko ri ku swin'wana swi nga va swi ni tlurile a hi pfunaneni kambe ku ya hi vuxokoxoko lebyi nga kona a ni na vumbhoni bya ku komba ku se loan leyi yi approviwile hi ndlela yaleyo 0860002543 i 25 minute ntsena ku bila wara yan'we ethemba inhleka hayi botbed mfukile epfokeni minjhani botome awa pfukile miri akwava mo ni tshungula leyi ni nga vutisa Majola ku ri why ActionSA yi pfula case a Bloemfontein okay xa ku sungula papa Kagiso i member ya ActionSA tatana Mpholo i member ya ActionSA in good standing okay and then even ta hlamula ka liya ya Xipikara loko va ku vona va pfula titliliniki na ti-library hi 3 months ni nge maki library na tliliniki hi va yi herisa a va nga vuli ku a ti nga ri ku tirheni kambe ti ri kona ku fana na le Road Deport no tliliniki ya Regency Snake Park yi ma ku hi 2017 yi tata na Herman Mashaba that's why loko ya ku pfuriweni vanhu va le Snake Park va swi vuli kahle mahlweni ka meko u nga u ta claima ku hoka maka tliliniki leyi yi ma ku Herman Mashaba and then library ta vula ku ti ma ku impopalata ka administration yona le I pass for ActionSA budget lava yi tirhisa remember ku ri mayor la nga nghena a nga zanga proof va yi pasa council since a nghenile a tirhisa budget yona leyi yi nga siwa hi coalition leyi rhangeliwe hi Devil Alliance na mavandla man'wana so like a ku kona hi leswiwani DA yo va na loko DA yo va na mbilu ya kahle va savu Devil because loko Mackenzie u ve statement a ku ri yena na Herman va vulavuli kahle Herman a ku ri I give them chance they must give us Johannesburg loko DA yo pfumela ku ActionSA yi va na mayor candidate a Johannesburg va nga vekeli ya vona komba ku ri Maspala wa Joni u ta vuya futhi ku rekela vaakatiko sweswiwani ni va vula sweswiwani le ndhawini yin'wana va ri le Muriting a Fine Town mi nge fambi mi nge tshembi ku tshama va ri nga ku tshama swiharhi so ku hava service delivery at all so nghena service delivery the potholes vo chela misava va ku va pfala ti-potholes
so leswi lavaka ku ni ku a ni na ku tshemba ku Tuesday va ta vota and then after va ta ku vota kuna na mera na Xipikara a nga tshembeki because of u hembile council ku wa vabya a sabila sick note ka u leswana what in the event that one. So we need the ethical leaders. But not them beggar about that. The Subala Kuyin, Subala who cancel meeting lay I funny na mucha you zero machine. No confidence motion yeah Xipikara I am a train. Yeah, machine uta preside ku voto mayor le ku eta ku voto mayor yangene. Kambe loko voto wa mera wa coalition leyo ka inga katsi ActionSA yinge pass I saw it December ku nkarota la ku va tirhisa secret ballot so secret ballot I can use ku voto wa njhani temba milo ka yini leswaku mina maka njena vanhu va Joni eku Joni yo yile ku hlakaleni yo fa hi langutini yile ku hlakaleni hi langutini and he submit the motion of no confidence ka Xipikara na mayor ku va nga ra doroba ra Joni so hina lexi nga na xona hina xi vona ka doroba ra Joni because of hina hi la ku tirhela vaakatiko a hi la ku tirhela hina hi tshemba njhani loko ku ve hi le ku fambeni ka ntungu wo tani hi tshemba njhani ku leswa namuntlha i swa mampela but try to mo le make example ne ka last sitting that's castle sitting banda ra KNSA itina motion la council motion wa gore can you eradicate the bucket toilet city ibekela abantu masorage. What happened? The EFF and the ANC coalition partners voted against our own people. Nemetwi so masibona ku ifika kwini Nemetwi bothemba hlayiseka fambeli themba van'wana va seketeri nkulu va ActionSA hawu 0860002543 va fana na khosa ku nga un'wana va seketeri nkulu va African National Congress hawu nga n'wi nchumu na ku ra ka humerisiwe ncindani Eric Mawasa ni khalanga Pet Mathebule n'wana ri simatwa jima xitlhango maxingiritano wa jejana makunelo wa ndandhaza a hi hlangane na kambe ka nkarhi lowu fanaka munduku kwala ka Munghana Lonene FM kambe Ike Ngobeni na yena ekwa a ni tivi ku hi fika njhani la ka ku munhu va ku na nkama n'wana va cincaku munhu a nga havi ila va ku dikwala a ni swi kwakuyini kambe i swa siku rin'wana no hi tenga siku rin'wana hele mari ya namuntlha ne i kuma munhu a ku siyela ti-miss call ti za ti fika kolomu ka vo 6 i va heta rhumela message a ku enjoy what you are doing nkarhi wolowo nyoka yi tshikila hi le ku chulukeni